Saat posisi rumah ini roboh, ibu di mana posisi bu? Posisiku antar anakku sekolah di rumah kakak. Nah jadi kan posisi di rumah pas tetangga nelpon nih, kak jaga rumah ambruk aja. Nah terus kan aku beli kain, terus kok teleponnya aku rumah ambruk aja aku keluar. Saat itu di dalam rumah ada orangnya lah bu? Untungnya kada ada. Nah kan saat itu anak sekolah, jadi di rumah kakakku semuanya kada ada yang di rumah. Berapa tahun ada bangunan aja bu? Nah aku kada tahu, aku mau ngontrak tangga yang tahu. Berapa lama ada ibu tinggal di sini? Ya lebih kayak 3 tahun. 3 tahun bulan. Berapa sebulannya bu? 400. Rumahnya ini memang kan kemarin tuh jendelanya ada yang sudah mau ambruk. Kasih tahu sama pan yang aku rumah. Aku jendelanya udah mau ambruk. Sama ini nantinya udah ada gelombang. Berarti memang ada dengar suara itu ya bu? Masalah dengar itu ya ada sedikit-sedikit, cuma kan kukira kan apa-apa nih. Yalah. Nah, tapi aku ada sudah pemberitahuan luan aku rumah kayak apa aja kok. Nah, rumah nih dia aku rumah sabar gue aja. Nah, kukira kan sudah memperbaiki. Nah, masalahnya kan tukang ada waktu itu mana memperbaiki lelongkang. Sudah melihat sudah lantainya, nah waktu kan nih pulang nih aku mendiami makin ambruk lantainya, aku videokan pulang sama kirimkan foto. Sudah ada kesini bu pemilik? Ada tadi pemiliknya. Sementara kemana aja bu? Ngungsi kemana bu? Nih mau ngungsi ya di rumah di Plobel di blok sebelah. Taksiran kerugian berapa kira-kira bu? Nah kepe ya lah menaksirkan lemari itu nyatanya di rumah. Banyak berdampak juga kena barang-barang yang di rumah pula. Lemari itu habis. Lemari kaca semuanya tuh. Berarti beberapa hari belakangan tuh berapa hari bu ada dengar suara yang aneh-aneh bu dari rumah bu? Masalahnya aku setiap hari kan ngantar anakku sekolah, sore aja hanya balik ke rumah. Nah jadi kan pas aku beli udah ada makin banget tekannya kayak itu udah banyak lah. Kepada sudah jual aku rumah, ya aku rumah sabar gitu kagos. Nah kalau sumpah yang aku rumah kayak itu gue kan pindah aja pasti aku pindah karena mungkin aku bertahan ya kalau nasi mencoba sabar kan otomatis aku memikirkan sudah membaiki. Apa penyebabnya aja bu kira-kira bu? Nah aku kada tahu. Namanya kan udah mereng, udah ngetak kayak itu. Kejadian rumah roboh itu sekitar jam berapa bu? Setengah 12. Saat itu posisi rumah kayak apa bu awal roboh tuh bu? Pas beganan dalam rumah. Habis itu bunyi kayak bunyi hujan, tek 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 ya. Dikira hujan, baranaya sekalinya langsung bak ya kayak itu. Hancap kami keluaran lawan anakku berdua. Lihat langsung bu, rumahnya kan apa ya terangnya? Aku datang sekolah tuh kan apa rumahnya bujur aja. Saat itu benarkah memang kada orang nih dalam rumah tuh? Kada ada orangnya. Orangnya kada ada di rumah kebetulan. Bunyinya yang kretek-kretek tuh pas hanya hendak roboh ini kah atau jauh-jauh hari Bu Bantuan sempat mendengar? Hanya raja pas hendak runtuhnya hanya babunyi. Sebelum runtuh babunyi. Robohnya ini kemana bu? Ke belakang kah atau ke pak? Tuh bang, itu dah ke belakang. Iya, kayak gas itu ya. Runtuhnya. Apa dugaannya aja bu jadi sampai roboh tuh bu? Pondasinya mungkin kada kuat. Pondasinya kada kuat. Sudah lawas juga sudah mereng rumahnya tuh. Berapa tahun bangunannya bu sudah bu? 6 lah. 7 tahun. 7 tahun bu lah. Lebih 7 tahunan. Statusnya kredit kayak apa bu? Kredit masih. Tapi disewakan bu lah. Disewakan ampunnya. Ini rumah KPR bersubsidi kah atau seperti apa bu? Bersubsidi kah kada? Subsidi. KPR itu ya bu? Iya. Yang berarti program pemerintah lah. Kada ada korban jiwa berarti bu lah? Kada ada. Tapi untuk instalasi listrik yang kayak apa bu sudah ditangani PLN bu? Belum ada. Dari pihak kepolisian bu sudah ada kah? Kada ada. Belum ada bu lah. Masih warga aja yang menanganinya. Dan warga.